pen oes i gael dim ob, cyrraedd Llanfair, ydi ymladd, taflu rhyw chippings bach at penas llofft nhw, achos o'n i wedi deud y byddwn ni'n adra, ond ddim deud pryd, da chi'n gweld. Toc, dyna'r penas agor y fi bach. Rhaid i gweld fi yna. Lawr â hi, ac agor drws, a fi. A dyna, da chi wedi cerdded o junction, da chi wedi ymladd. Steddwch o fanna, nawn ni banat sydd y we. Yn borad na Lw'n dweud, na i godi i wneud breakfast a wneud aled i fyny. Ac wedyn gewch chi weld chi wedi chi gael rest fa. A felly bydd Louie lawr, wneud breakfast, a fi yn y bedroom. Beth nesaf glwys i oedd pizza pata bach ar hyd y landing. Aled ebyn hyn yn tua 5 oed. Mam, mae yna ddyn yn gwely chi. A oedd wedi colli bob count o hwnna fi chi da.